Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһи студиябытыгар Сэллиги эмтиир научнай киин эпидемиолога Рожина Альберта Пудовна ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Рожина Альберта Пудовна 1905 сыллаахха Хаҥалас улууһун Улахан Аан сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. 1979 сыллаахха Дьокуускайдааҕы медицинскэй училищены бүтэрэн баран, СГУ биологическай-географическай факультетын кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитэ. 1979 сылтан 87 сылга диэри Дьокуускайдааҕы санэпидстанция лабораториятыгар үлэлээбитэ. 1997 сылтан сэллиги эмтиир научнай кииҥҥэ эпидемиолог көмөлөһөөччүтүнэн үлэлиир, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, Вдохновение эмчиттэр хордарын старостата, икки оҕолоох биэс сиэннээх. Эмчиттэр идэлээх союзтарын иһинэн үлэлиир хор быйыл тэриллибитэ 20 сылын туолар. Бу туһунан дьэ кылгастык кэпсии түссэрэ. Кыратык, оттон биһи хорбут туһунан кэпсиир буоллахха, бу хор 1998 сыллаахха оччолорго бу медцентрга дьахталлар туохтар ансаамбыллара баар эбит. Вот уонча киһилээх олор олору тирэх оҥостон бу идэлээх союзтар эмилэһиттэрин геннэрэ көҕүлээһиннэринэн лично бу Лидия Матвеевна Поликарпова уонна Бугаева Полина Тимофеевна уонна профсоюз председателя Людмила Прокопьевна Корнилова көҕүлээһиннэринэн бу билигин түөрдөн киһи састааптаах хор үлэлии турар да. Вот. Оттон бу эмчиттэр айар үлэттэн ыраах соҕустар диэн өйдөбүл бар дии. Ол араас сыыһа буолуо. Биһи хорбутунан ылан көрдөххө ол кырдьык сыыһа да. Биһи быраастарбыт, биһи хирурдарбыт күнү быһа төһөлөөх элбэх үлэни үлэлээн Эпэрээссийэ бөҕөнү оҥорон сылайан, атахха туран үлэлээн баран кэлэллэр уонна бу хорга кэлэн бараннар туох ылайбыттарын барытын умнан, бартан хайаан бу хоровой ырыа абылаҥар уйдаран бэйэлэрин ис туруктарын көннөрүнэллэр уонна хасыныгар үчүгэйдик үлэ тахсаллар диэххэ сөп. Эн бэйэҥ бу хас сыллаахха кэлбиккиний уонна туох сыалтан? Мин холобура бу Эллиги эмтиир кииҥҥэ 97 сыллаахтан үлэлиибин. Онно 98 сыллаахха биһи профсоюз председателэ Валентина Павловна Александрова миэхэ эппитэ. Бу профсоюзтар истэринэн маннык хор баар. Онно баран ыллаабаккын дуо, туохта кыттыбаккын дуо диэн. Онно мин бэйэм били эрдэ ыллыыр игин кыратык туохтуур буоламмын наһаа үчүгэйдик сэҥээрэ истибитим. Уонна ол же күн урукку эргэ профсоюзтар дьиэлэригэр бу Кирова туохха Кирова уулуссаҕа тиийбитим. Онно тиийбитим уонча киһи дьахталлар баар этилэр. Вот уонна кинилэр тэрийээччилэрэ, хормейстердара Надежда Владиславовна Галецкая оччолорго этэ. Ол баар этилэр. Онон миигин наһаа үчүгэйдик үөрэн туран ылбыттара. Кыратык ыллатан көрөн баран. Мин онтон ата бу Ыллабын диэххэ. Ол аата маннык ыллыыр дьоҕур ирдэнэр буоллаҕа дии? Ырдыыр дьоҕур иллэнэр, ыллыыр дьоҕур да. Билигин да биһиэхэ хаҥа ыллааччылар кэлэллэр. Олору биһи салайааччыбыт Людмила Анатольевна аамҥа иһин биир ыллатан көрөн, ханнык куоласка олоруохтааҕын, хайдах буолуохтааҕын бэрэбиэркэлээн көрөн барбытталар. Дьэ бу 20 сыл тухары туох үлэ баар, туох ситиһиилэннигит? 20 сыл тухары туох ситиһиилэннигит диэн боппуруос турар буоллаҕына, оттон биһи ситиһиилэрбит билигин хаҥа таххан эрэллэр. Бу этэргэ дылы хаҥа тыллан эрэр хэбэкки курдук эрдэ таххан баран, дьэ билигин бутуоннарын хэбэккилэрин арыйан хаҥарды ыллаан эрэбит диэххэ. Ол гынан баран биһиги бу Ыллыыр Туймаада диэн күрэхтэһиигэ гран-приник ылбыппыт. 2006 сыллаахха норуоттар истэринэн фестивальга кыттаммыт Кытайга бараммыт сүрдээх үчүгэй программаны көрдөрөн кэлбиппит Кытай үлэһиттэ эмчиттэригэр. Вот. Уонна бу куорат иһинэ туох духовность киинин иһинэн ыытыллар городской мероприятиеларга барытыгар активнайдык көхтөөхтүк кыттаатыбыт. Альберта Пудовнаттан бу куорат киһитигэр ордук бу бырааска бириэмэ тиийбэт курдук буолар дии. Онно хайдах быыс булан эһиги дьарыктанаҕытый? Дьэ, кырдьык бириэмэ тиийбэт. Биһи быраастарбыт олус элбэх үлэлээхтэр. Ол курдук кинилэр бу республика иһинэн элбэх улуустарга командировкаҕа сылдьаллар. Ол гынан баран киһи баҕарар буоллаҕына, дууһата ырыаҕа тардыһар буоллаҕына, Кини хайдах эмэ гынан бу хим бары эбэлэ бары эбэлэрбит, ийэлэрбит вот бириэмэни булаатыыбыт оттон. Барыта ону бэйэбитин туохтаан били былааннанан сааһылаан көрөн диэбиккэ дылы буоллаады. Нэдиэлэҕэ оччоҕо хаста дьарыктанаҕыт? Биһи нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктанабыт. Билигин биһи дьарыктанар сирбит диэн ити культура колледжын тугар киинигэр баар онно. Онно дьарыктанабыт нэдиэлэҕэ иккитэ. Биһи салайааччыбыт Шумилова Людмила Анатольевна диэн кини биһиэхэ бу маҥнайгы салайааччыбыт Надежда Владиславовна Галецкая суорума суолламмытын кэнниттэн кэлбитэ. Биһи онно олус диэн куттаммыппыт, наһаа туохтаабыппыт, санаарҕаабыппыт бу хуорбут аны уурайар буолла быһыылаах диэн. Но профсоюзтарбыт биһигини өйдөөннөр бэйэлэрэ көхтөрүнэн, бэйэлэрин кыахтарынан бу Анатолий Людмила Анатольевна булбуттарыгар биһи олус махтанабыт. Уонна күн бүгүнүгэр дылы бу билигин сүүрбэ сыллаах юбилейбытын бэлиэтээри олорон биһи профсоюзтар махтал тылбытын этэбит уонна өссө даҕаны биһи хормейстербыт күүһүнэн ыллыы туруохтара ыллыы буохуоппут баар буолуо диэн эрэнэбит. Оттон репертуаргыт хайдаҕый? Репертуарбыт олус киэҥ. Холобур, классикаттан да аҕалаан, народнай ырыалартан да аҕалаан, сахалыы ырыаһыт мелодистар да ырыалартан саҕалаан олус элбэх. Биһи ааманы гран-при буолбут ырыабытынан биһи тирэхпитинэн буолбута бу Амурские волны. Уонна биһи Свиридов ырыалара бааллар, да, вот Бабаждинаан да ырыалара бааллар, Ньукчуурун ыллыбыт хуорунан. Билин холобур урут хоровой ырыаларга ити ырыалар хайдах иһиллэллэрин хатаан кыайан өйдөөбөт буоллахпытына, биһи билигин итини ыллыыбыт, наһаа үчүгэйдик ылынабыт уонна истэргэ олус кэрэбит дии саныыбыт. Ону таһынан өссө Людмила Анатольевна биһиэхэ бу саха дьонноругар духовнай ырыалары олус үчүгэйдик киллэрдэ. Билигин биһи духовнай ырыалары ыллыртан олус сынньанабыт. Ону ыллаан репетициянан бардахпытына, хайда эрэ дууһалыын чэпчээбит, сырдаабыт курдукпут. Оччоно бу үлэ кэнниттэн ыллаан баран, өссө ордук кынаттанан сырдаан бараҕыт дьиэҕитигэр. Үрдү өссө кынаттанан, сырдаан, төһө да сааһырдарбыт, өссө төгүл уһуннук хоорбутар иһиллибит киһи диэн санаалаахпыт. Алаата бу ветераннар эмиэ бааллар уонна баан бастаан кэлбит дьоннор иһин биир билиҥҥэ диэри бааллар. Билиҥҥэ дылы бааллар. Холобур, олор истэртэн ааҕыахха Полина Тимофеевна Бугаева, Кондратий Николаевич Афанасьев, кэргэннии Комиссаровтар Валентина Иннокентьевна, Анатолий Николаевич, Анатолий Михайлович Потапов, вот, Татьяна Николаевна Суздалова, Ганна Васильевна Григорьева диэн бу хара маҥнайгыттан икки тыһыынчалаахтартан ыллар дьоннор бааллар. Өссө даҕаны, өссө даҕаны билигин ыллыктан олус диэн баҕарыллар. Хас куоласка араарын ыллыгытый? Түөрт куоласка араарын Түөрт куоласка. Түөрт куоласка араарын ыллыыбыт. Үлэ олус холобур мэлдьи бу музыкальный грамота диэни улаханнык билбэт дьоннорго нотаннан ыллыырга наһаа сыралаах. Уонна элбэх үлэттэн тахар уустук үлэ диэххэ. Бу эр дьоҥҥо бас, баритон, бары куоластар бааллар. Бас, баритон, тенор куоластар бааллар. Биһи киэн туттар баритоммутунан, тенорбутунан биллэр бу скорая помощь үлэлиир фельдшер Терентий Терентьевич Иванов диэн бар олус үчүгэйдик ыллыыр. Баспыт Анатолий Михайлович Потапов, бас Анатолий Николаевич Комиссаров курдук дьоннор. Вот. Альберта Пудовна кэлэн кэпсээбиккэр махтал буоллун. Уонна бу эһиги хоргут өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэннин, элбэх көрөөччүлэннин диэн баҕа санаабытын этэбит. Махтал. Күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиэхэ Рожина Альберта Пудовна кэлэн ыалдьытаата, кини сэллиги эмтиир научнай киин эпидемиолога. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.